O, jest, podzieliło nas fajnie. Czy będziemy w merkach, czy będziemy w tych? Jak wypada w porównaniu do Conviction? Lepiej, jest zdecydowanie lepszy. A Conviction już był fajny, a tu jest dużo więcej Splinter Cella. Z tym klasycznym szpiegiem, dobra, będzie dupa. Bo z pajem się gra ciężko, nie ukrywam. Jak będą faile, to... Nie no, nie przepraszam, ale... Dobra, wygląda to bardzo ładnie. I tak Kia Steri najlepszy. A, to takie ględzenie starych Niemców. Jak to z tego... Windsor, Breslau i tak dalej. Dobra, ja się będę za kolegą tegował. Bo on... Albo nie. Boże. Chybiłem. Matko, jak on to zrobił? Matko, jak on to zrobił? Co tam trzeba było nacisnąć? Bo źle nacisłem. Źle po prostu nacisłem. Nie mam syf na kablu w ogóle. Wiem, że lepszy... głupek. Dobra. Już wiem, co robić. Szkolony. Są dropy. Nie, jak się komuś wydaje, że są dropy, to owszem, wydaje mu się. Ktoś ma dropy, polecam iść spać. Na dropy najlepszy sen. I teraz się zaczyna prawdziwa zabawa. Walka o przeżycie. Idą nas zabić. Czy planuję Saints Row 4? Nie muszę planować, po prostu nie zrobię. Boże, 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 Boże. Zabiłem, jest, zabiłem drugiego. Matko jedyno. Jak super, Boże, jestem dobry. Zabiłem. Boże, nie bądźmy pipkami. Ach, jak to? Jak to? Jest, zabity. Jest, mamy to, Boże. Da się. Po prostu trochę taktyki trzeba. I da się. Nie da się, Boże, nie. Szybko! Kurdy. Aż było dobrze. Ale zabijam, dzieje się. Sam, Warszawa, dupa z Warszawą. Kogo tam Warszawa obchodzi? Chyba warszawioków. O, jest Daria. Bardzo dobrze. Bla. Jadymy. Dobrze szło. Pomylił się ten. Miłosz się mylił. Czy Miłosz tam jest? Kuźwa. Miłosz Bucu. Właśnie zabijam ludzi szpiegiem. Miłosza pewnie nie ma, jak robię coś dobrego.
Jak zwykle. Jak ty to robisz? Jest miłość. Boże, to są cuda po prostu. Dzisiaj jestem zawodowcem. Prawie jak w kości w tego. Kto ma szczęście w... Boże, idą. Szybko, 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 Jezu. Jest, zabiłem. Zabijam. Czaisz, stary. No właśnie, nie ogarniam. Tak dobrze idzie. Dziwna pozycja. Boję się śmierci. Idą po nas. Trafiony. Jest, zabity. Seria 3 zabójstw, jest świetnie, pięknie, jest idealnie, to pójdzie do highlightów. Jest, następny. Zabójstwo wręcz, obrona, Boże, jakie to jest dobre. To jest najlepsza gra na świecie. Proszę, nie zepsuj, nie bądź pipką tylko, nie bądź pipką. 5%, 5 ino, 5%. Tak. Najlepsza, bo ci idzie. Gówno prawda, hejterzy, głupi, nie znacie się. Patrzcie, zabijam ludzi. Boże, umiecie tak? Seryjny, 10 000 punktów, Jezu. Jest Aga. Dobrze, niech ktoś widzi, że mi idzie, że zabijam ludzi. I teraz szybko. Jest. Osłona. Czekamy, zabijamy. Zaraz będzie świetnie. Zabiłem jednego. Jeden leży. Ja pierniczę. Co to było w ogóle? Jezu, co tu się dzieje? Z tego będzie highlight. Jestem z takim specjalistą, matko, jestem taki dobry. Dawaj. Jest. Poległem, ale zabiłem. Bodżenko. Jak mogłaś to zrobić z Hanysem? Gra życia. Wrzuć na tubę, wrzucę na tubę. Niech widzą. To nie kości w Wiedźminie. To jest lepsze niż kości w Wiedźminie. Boże, tak mi dobrze poszło. Jaki wynik w ogóle? Miażdżę. 2600. A tam drugi dobry, co tam? 1175. Jezu, gramy dalej. Na farcie, na dupie. Hejter. Zabij. Jest, 150. Dobra, idzie. Jest tak dobrze. Boże. Głupie 10%. Jezus, 3, 2, 2, 1, 0. Dobra, jest. Jeszcze ino 1 jest zrobione i wygraliśmy i super. Ktoś musi hejtować. Głupki. Hejtują głupki. Na czym gra polega? Trzeba wygrać. Miłość, dokładnie, Boże. Z miłość jest okej. Jestem zawodowcem. Boże, znam się. Gdzie on poszedł? Chybiłem, dobra, głupi jestem. Ja tylko na moment. Na jedną chwilę. Dobra, ładuj, chcę grać. Jestem taki dobry. Dajesz, bucu.
Czemu nic nie widać? Szybko robisz te imba ciulstwa liny. A, mina! Matko! Głupi oszust. Jaki głupek. Dodatkowy czas, Jezu. Błagam, nie róbcie mi tego. Jest za dobry mecz. W ogóle pójdzie w świat. Z tym jak się gra w tego. Mówili, że ci dobrze idzie Miki. Jaki Miki? Boże, Pan Mikołaj. Żart na rozluźnienie atmosfery. Nie, świetnie mi idzie. Wygraliśmy. A teraz to sobie możesz strzelać. I zwycięstwo. Świetny wynik. Wycisz wszystkich. Tak, nie chcę jej słuchać. Mikuś. Boże. No. Teraz on jest taki troszkę upośledzony, się zdaje. W sensie czułość jest dziwna. Dobra. Jadymy. Jeden zabity. To będzie na tubie pod tytułem jak wygrywać mecze w Splinter Cellu. W ten sposób właśnie, w ten sposób. Jest po polsku tak, to każdy zrozumie. Nie będę zwiększał czułości myszki jak Miłosz. Miłosz był oszustem. Miłosz jak w to grał, to zwiększał tego, czułość myszki. A to się powinno grać normalnie. Jak człowiek, nie jak oszust. Boże, haker w strefie C. To jest cheatowanie. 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 Ktoś tupta. Jest ból dupy teraz, nie wiem. A! Jak to zrobił? Dobra, szło lepiej tym. Jak to jest możliwe? Czwarty level, jaki w ogóle ten? Był drugi. Jaki progres poszedł. Szybko, trzeba ich zabić, matko. A! Nic nie widzę z tego. Czy sprawdza się moja myszka? Jest zajebista, polecam. Szczególnie jak się ją dostaje za darmo w prezencie. Od dobrych ludzi po prostu, kochanych. A ja tak właśnie dostałem. Zabij hakera, Boże, gdzie on jest? O! Zabity. W ostatnim momencie. Czy to jest G9? Tak, to jest G9. Świetna myszka. Trafiony. Kurwa, strzelaj, debilu. Przepraszam. Ten multi, Boże, naprawdę jest fajny. Podoba mi się. Dobra. To jest dobry staroszkolny, jak był w Pandorze, jak był w Kia Stereo i tak dalej.
Ach, matko, przestraszył mnie. Dobry był, dobry jest skubany. Ale jeszcze jest duża szansa zabić szympansa. To jest mój kolega, musiałby się postarać, bo jest taki głupi jakiś taki, widzę. Może pochodzić z Zagłębia, nie wiem. Ewentualnie z pewnej mało szlachetnej części Trójmiasta. Oczywiście wszystko żarty. I... TD. Zabiłem. Nie dałem, po prostu odtegowałem. Kolegę pomściłem. Ktoś idzie. A, zginął. Dobrze, głupkowi. Czy kampanię przeszedłeś? Nie, nie przeszedłeś. Ale idzie mi dobrze. Jestem mocno najlepszy. Bo się pochwalę się tym ludziom chyba na internecie nawet. Jak się nazywa moja mycha? To jest Logitech G9, polecam. Jest świetna myszka. Można sobie w locie zmieniać czułość, chociaż to jest cheatowanie. Tak więc odradzam. Zabiłem. A, czaił się Bucek. Lucek. Nie pan Bucek. Ale ktoś uzbroił. A to nawet tam. To nie, już idziemy. Szybko robimy. Tylko gdzie on jest? Czai się. Jest. Dobra, poszło. Jeden szyba tego. Just to feel good for precaution. Broń stacji. Boże, broń. To jest nasz? Tak. A, Lucek, tam jest gościu, idzie. Bucu. Dobra. Teraz tak się gra. Tak się robi multi w Splinter Cellu. Niski level, super doświadczenie. Tak się gra. Patrzcie i uczcie się. Dzisiaj jest noc, a właściwie wieczór wczesny, bo jest dopiero godzina 12, właściwie 24. Profesjonalizmu. Kaj ty tam szczylosz? To nie jest po śląsku. Boże Bonkol. Gipsdeka. Co jest? Czemu strzelasz? Co jest? Aha! Zabity. Przeczułem, był. Ja podłożę pod A i idziemy zmordować. Kolega zabił, jest ok. To są najwolniejsze sekundy w życiu, dosłownie. Świetnie. Dobra, 2 minuty. To są dropy. Sami żeście są dropy. Ja tu robię wynik życia. To jest moja tak zwana życiówka. Po prostu drugi mecz w życiu i już jestem mistrzem. No, z tym się trzeba urodzić. To jest 47 lat praktyki. Oczy z tyłu głowy, dobre słuchawki i tak dalej. A nie pójdzie w niepamięć. I gdzieś tu się chowa teraz tylko jeszcze.
Gdzie on może być? Powiedzcie. Czy ma ktoś jakieś spostrzeżenia? Mógł być tutaj. I był. Minuta 15, właściwie 10. Przeżyjemy, powinno się udać. Trafił mnie. Nic z tego. Została mniej niż minuta. Wygramy i to w takim stylu. Niespodzianka. Dla wścibskich. Dobrze. A, niedobrze. Ładne tekstury to. W ogóle to jest ładne. To jest ładna gra. Znaczy nie jest bez tego przesady. Jest estetyczna. Zadbana taka. Jest, gdzie on jest? Warto było nie zdupcyć tego. Pieru niejasny. Gdzie ja bym się schował, jakbym był takim małym ciulem głupim? W czarnym, skórzanym... Aha! Tutaj. To trzeba wygrać, rozumiesz, Renegade? Jak tego nie wygramy, to jesteś pipką. A! Świetne. To był naprawdę dobry mecz. A, satysfakcja. Dobry mecz, bo wygrałeś. No, bo wygrałem. To jest takie dziwne. Podniecanie się punktami. I hajsem. Hajs się zgadza. Zarobki się zgadzają. Czy lepsze są myszki laserowe czy optyczne? Boże, nie wiem. Ale ty jesteś dobry. No jestem świetny. No, mistrzostwo świata po prostu było. Kebab. Co wy wiecie o kebabach? No niedawno do tego dopuściłem się, znaczy nie w pojedynkę na szczęście. Jest na kogo zwalić islamizacji połowy Niemiec, co najmniej. To było fajne.